Hol der en Tiger! Mir sinn nach ëmmer op der selwechter Plaz, ech zumindest. E sëtzt hei iergendwou ganz an der Géigend vu mer. Ech weess leider net wou. Ech wëll och näischt ze hasteg iwwerstierzen dës Kéier. Mir sinn zu Berezino, e schéisst mat engem Scharfschützegeweer wahrscheinlech. Wann ech géing wësse wou e sëtzt. Säi Schoss kënnt iergendwou aus där dotener Richtung. Tom, dee steet mer mental bäi. Oh jo, sinn nach ze wäit ewech. Dee sëtzt garantéiert hei viru mer iergendwou. Ech probéieren elo einfach en ze kréien. Maach e kabott! Ech hoff just, dass en ze méi iwwert mer sëtzt. Wou sëtzt deen Arsch? Also ech gleewe kaum dass en am Gras läit, well domatter huet e keng gutt Aussiicht erof op d'Duerf. Komm scho, schéiss en eng Kéier. Ech fäerten dass der iergendwou iwwert mer sëtzt. Spannung. Dat ass mir egal, mir geet grad esou de Wuppes. Ok, e sëtzt sécher hannert mer. Also heescht mir no erugoen. Op kee Fall laanscht e goen. Dohinner sëtzt en. Ech mengen ech hunn e gesinn. Ech hunn e gesinn, ok. Ok, ech gesinn se. Ech gi méi no run, ne? Mhm. Soll ech probéieren en mat him ze schwätzen oder soll ech en direkt erschéissen? Ech weess et net. Kee Plang, ey. Ech gesinn se direkt hei viru mer, gell? Geet se mat der Faust verschloen. Wann ech zu him soe Stopp, beweeg dech, dann beweegt se sech honnertprozenteg. Ja, du leefs jo souwisou fort. An dann hues du Grond fir en ofzeknuppen. Indirekt. Ech weess wat ech soll maachen, gell? Ganz einfach, Pass op, Zombie hannert der, ech retten dech! An da schéiss, da knalls en of. Du, oh, hm, derlaanscht geschoss, pardon. Wat sinn ech eng dreckeg Loude. Wann ech zu him elo soe bleif stoen, dann da leeft se sécher ewech, gell? Jo, hei eng Mënz, mäi léiwen Alen. Ech, hie schéisst op aner Leit, also bréngen ech hien och ëm. Hie wäert sécher e Bandit sinn. Voilà. Ok? Jo, jo, nëmm zou. War e Screenshot virdrun. Se ass dout. Mat engem Schoss. Fein. De Screenshot gemaach. En huet eng Mosin mat Scharfschützendéngens. Béise Schäiss. Oh fein. Ech huelen déi dem Ben mat. Ech hunn en, ech hunn Déngens gemaach. Da kanns, wanns de erausfanns ween et war, da kanns de mer eng Foto schécken. Ech hoff wierklech dass et kee vun hinne war, dass et kee Lëtzebuerger war. Jo. Wann net, dann ass et leider net besser gaangen, ne? Nee, voilà, wann se sou verkämpe geet, da muss de mat rechnen, ne? Nee, ganz éierlech, ech hunn och keng Loscht herno. An no schéissen dir nach eng Kugel an de Kapp. Genau dat. Nee, mee ech huelen un, et war och en, et war kee gudden, ne, well en huet einfach ënnen op d'Duerf geschoss. Ech hu mol alles mat, wat ech ka gebrauchen. Et hat eng komplett Pardon. ausgerüsten, awer nix, gell? Ech weess awer net, ob e Magazin dran ass. Et ass e Magazin dran, béise Schäiss. Fein. Alles mateneen. Ma has du schon Action? Ass dir scho gutt gaang haut Som? Ja, ech schieren da gell. Also ech mengen déi hei Folgen déi toppe bis elo de gros lot he. Jo, Action an anstänneg Loot nach derbäi. Dat hei ass net op déi liicht Schëller ze huelen gell, ech schieren. Ech hat scho laang keng Action méi. Mä Titan dat war net schlecht. Sou ech mengen ech hu mer säin Hunting Backpack och mat. Jo. Ech mengen ech sinn nimmi wäit ewech vun Polana. An da sinn ech och Gib mer just eng schnell zu Minutt, ech looten Berezin. hien an da verpissen ech mech direkt. Ech ginn net a Berezin eran, dat muss net sinn. Well ech ka mer virstellen, dass do och keng frëndlech Leit op eis waarden. Mir kënnen zu zweet erduerch lafen, e Maja, bëssen. wann ech dech herno fonnt hunn, da lafe mer zu zweet erduerch. Voilà, léng, äh. Ech hunn zwar en plus, gell, direkt mat engem Genéckschoss ëmbruet. Bumm. Südwestlech, dat éischt Duerf südwestlech ënner Berenzino, dat ass Polana, do sinn ech um Wee fir hin, do sinn ech gläich. Ah, ok, ass emol net schlecht. Jo. Sou, wat huet en nach dobäi? En huet nach eng Aaxt dobäi, déi kann ech mer nach schnappen. Korrekt. Ech mengen ech hu mer och den Helm, oder soll ech den Hutt léiwer unhalen? Nee, ech halen den Hutt un, dee gesäit cool aus. Ech weess net wouropper d'Säit do ënne geschoss huet, gell? Fett ass, ech maa mech hei ewech lo. Ah waart, ech hide säi Body nach. Sou. Also dat do war jo mol richteg schéin Action. Also ech hat richteg Chance dass ech den doten hei am Bësch begéint hunn. Jeff a Ben, et deet mer leed dass der net dobäi waart, ech hätt et och léiwer anescht gehat. Mee ass alt ass alt net ze änneren ne. Sorry. Op jidde Fall Ben, wann s de dat hei gesäis, kanns mer roueg Merci soen, ech hunn eng fett Mousin mat fettem Fernglas fir dech. Ech ka frou sinn dass deng Schëss esou haart ware gell. A mäi Schoss esou Jo. lues. Awer seng Mousin déi knuppt och e bëssen. Mhm. Gleef mer, déi huet geknuppt déi do. Mee ech hunn zwar hei en 300 Meter niewendrun. Bumm! Bumm! Gell, zwar sutz niewent engem Bam, gell. Jo, besser kann et net si fir dech. Mee ech hu mech schon hanne mega no un d'Saach ugeschlach, gell. Na gutt, wann dech dann net héiert. Jo, e konnt mech bal net héieren. Wéi hätt e mech sollten héieren? D'Oueren, hä? Ah, d'Long Range, dowéinst huet en och näischt getraff. D'Long Range Scope, dat war damaged. Jo dann. Na, domatter trëffs de net gutt, well Nee. grad zitt. Also dat do war mol eis éischt gegléckte Missioun fir haut. Hunn ech richteg gutt fonnt. Et ass en plus de Virdeel wann s de alleng spills, well s de net iergendengem muss erklären wou de Géigner ass. Kanns einfach schéin op en duer goen an d'Sau erleedegen. Majo, Problem ass wann een dech erwëscht, dann hues de Problem. Leider hat se net immens vill Friess dobäi. Awer Munitioun huet en dobäi, dat dat steet fest. Nee, ech hunn net e bëssen e Buff hunn. Eng Béchs. Ech hunn och net méi Muss och besonnesch. gläich mol erëm Iesse sichen. Ech hoffen ech lafen elo an déi richteg Richtung. Polana, wou? Waart, ech muss mol d'Kaart opmaachen. Direkt süd südwestlech vu Berenzino, ënner riets ënnen ënner Gorka. Da waart, ech man hei mol Eiseweiw un. Jo, du muss mir de Code vun der Grupp nach eng Kéier ginn, deen ass bei mir iergendwéi fort. Mee dat kanns de herno man. Polana, Polana, do ass Staroje, Dolin, Orlov. Ah, do! Ah, ma da komm, probéier op Dubrovka ze fannen. Ech probéieren och dohinner ze kommen, ok? Wat ass Dubrovka? Dat ass, wann s de der Strooss nogees vum Paulaner. Wann s de rop gees. Nieft Gorka oder iwwer Gorka? Wéi? Nieft Gorka. Äh, iwwer Gorka. Iwwer Gorka, ok. Da is du gläich zu Paulaner. Lo waart, ech kucke grad wou ech dru war. Ech wäert lo hei dru sinn. Ah, ech sinn zu Paulaner. Ja, dat heescht, jo, do wou d'Stroumleitunge sinn, nee? Yes, ech lafen de Stroumleitungen no an da kommen ech op Dubrovka, ok? Jo, da waart, ech zéie meng Map e bësse eriwwer. Wou ass Dubrovka? Ah jo, ok. Da lucky dass de mech net gesinn huet vun hannen. Se hat en Helm op gell an ech wollt seng Saachen net freck man. E klenge proppere Schoss zwëschent den Helm an dem T-Shirt. Schéin an d'Genéck. Ee Schoss, dout war d'Sau. Richteg gäil. Ah, fein. Sou richtege sneaky Kill. Hei muss Ja, de eng drop dämpen, ne? Wéivill Buff hues du nach? Well soss lafen ech hei eng Kéier schnell duerch Laf mol duerch Paulaner. d'Stad, well ech hu selwer net vill. Ech mengen ech hu guer näischt méi. Dach ech hunn eng Orange. Dat ass awer och esou alles wat ech hunn. Jo. Si mol gespannt op déi aner nach do sinn wa mer dohinner kommen. Ja gell. Ja huel déi Magnum lo an de Grapp. Oh, ech bieden zu Gott, dass et kee Lëtzebuerger war. A wann, dann deet mer déck leed, gell. Et hätt mer wierklech net vill bruet, wann ech gefrot hätt. Obwuel en nëmmen eng Mosin hat, fir sech ze verteidegen, mee awer déi ganz Oflenkung wär, wär et net derwäert gewiescht. Ja, nee. An. Oh, do hunn schonn Zombie hannert mer. Ech hunn nach näischt gemaach. A mäin Erkunde, mäin Vertrauen an d'Leit huet sech och an der leschter Zäit net och net mega bestäerkt lo. Mee ech fannen awer gutt, dass esou Lëtzebuerger Server mega gutt besicht ass awer. Jo gell. Déi aarm Sau, gell, se hat mol net komme gesinn. Se hat guer net komme gesinn. Se sutz do an huet geduet, ah, ech maachen e puer Kills am Duerf. Ja. Ja, dat war näischt ginn. Lo ass d'Fro, wat si mer elo? Hien huet offensichtlech Leit am Duerf erschoss, mat puer Schëss. En e wollt op se schéissen. A wat sinn ech lo? Sinn ech lo Bandit, well ech seng Saache geholl hunn? Oder sinn ech en Hero, well ech se ëmbruet hunn? Kee Plang. Brauchs du 9 Millimeter Kugelen? Nee, absolut net, brauch ech net. Sou, ech misst lo ze Dubrovka sinn, ne? Ja, hei ass eng Dier op. Ja, hei war och schon een. Oh nee. Was lass? Oh, keine Ahnung, meng Maschinn zerbleift irgendwie hänken. Der Computer? Jo. Also d'Spill ass am hänke bliwwen. Ah, ass der Kacke. Ech wat do de Problem ass. Jo, mee ech krut erëm sou eng eng RAM-Meldung do. Eng RAM-Meldung? Ja, da géing Jo. géing ech d'Spill mol vläicht e bësse rofschrauwen, ne? Out of memory. Ech hunn 8 Gigabyte RAM. Jo, et huet mech, et huet mech gecrashed. Jo, ech géing d'Grafik e bësse rofsetzen. Ei. Wéi, ech hunn och, ech hunn och 8 Gigabyte RAM, ech muss awer d'Grafik erofsetzen, ne? Ech hu mir extra eng fett Maschinn baue gelooss. Ech muss dem Robert soen, soll mer eng Kéier méi RAM dra setzen. Kann net sinn, dass dat bei 8 Gigabyte RAM ofkackt. Bei mir kackt en dann och of, zemools wann ech nach niewebäi ofhuelen, ophuelen, net ofhuelen. Et wär béis, wann ech nach niewebäi géing ofhuelen. Jo, So während da dem géing ech Zocken och méi ofhuelen. spillen. Putain, ech géing nëmmen nach spillen. So, muss ech ophalen, dass ech hei ze liichtgläuweg sinn, hei einfach an déi Stad eralafen. Komm, Spill, géi un! Ech waarde wierklech drop, dass d'Spill méi sou Walking Dead-méisseg gëtt. Dass ech wierklech muss virun den Zombien oppassen an net einfach kanns laanscht lafen oder oder sou. Jo. Sou, man mer d'Map erëm op. Also ech sinn ze Dubrovka. Jo, jo, ech brauch nach 15 Sekonnen bis ech erëm spawnen. Gesäit aus wéi wann d'Dieren hei awer, hei ass mol d'Dier zou vun deem Gebai hei, mee lo mar déi Dier nach zou, du Topert. Also ech sinn nach matzen a Polana, gell? Maja, gëff alles, kuck dass heihinner kënns esou wéi méiglech, wann scho alles gelot hues. Jo, hei si scho puer Dieren op, dat heescht. Oh, dat heescht es kéinten och bei mir sinn. Och ech liewen nach. Boah, dat Fernglas ass esou Schrott, gell? Ech man mol alles vun very high op high. Mee ech verstinn net firwat e vun Ufank un 8 Gigabyte eragesat huet. Well dat normalerweis fir déi meescht duergeet. Aus der Daisy. Bei mir kackt se och bei 8 Gigabyte of an ech spill lo sou lafen hu wéi lo an ech sinn zu Svetjolarsk wou et ruckelt an ech huele gläichzäiteg op, da kackt bei mir d'Spill och of. Ouni, ouni Gnade, da geet bumm, ofgehackt. Ja, ja, okay. Dass dat Spill, dass well déi Arma Engine sou, sou därmoossen RAM-lasteg ass. Jo. Oh putain, huel de Kompass an de Grapp. Nervt mech, gell. Du drécks e Knäppchen an dann hëlt se einfach, du drécks d'Féier an dann hëlt se einfach d'Hänn an d'Lut. Se hëlt de Kompass net an d'Hand. Allen. Ah, so, ech muss no Norden. So. Putain, ech muss dat déck lues maachen, ech hu wierklech kee Bock hei an iergendeen ze lafen, dee wou hei duercher wëll. Do ass en Nee, dat Zombie. muss net sinn. Do ass d'Strooss, do ass d'Strooss. Ech muss jo wierklech elo keng Opmierksamkeet op mech zéien, wann ech keng brauchen. Dowéinst Ja. léiwer, léiwer ëmmer e bëssen bedeckt halen, wéi drop lass ze goen. Au, hei, hei ass nëmme Pampa, gell? Weess de, dat Stéck direkt iwwer Polana, do ass kee Bësch wäit a breet. Wow, ass mega Putain. kack. Jo. Ma ech géing soen, komm mer treffen ons einfach bei der Tankstell, ne? Ech kommen och mol dohinner. Jo, okay, do sinn ech gläich. Da waart ech da vun der Strooss mol léiwer no. Da muss ech nach eppes buffen, ech sinn Uh, mein Honger ass rout. Ok, déi nächst Heck gëtt eppes ze iessen. Ma schmäiss der mol sou vill era wéi et geet, well mir mussen hei d'Dierfer mol e bëssen ofklapperen um Wee fir erop op. Ma en plus, wa mer hei iwwer Dubrovka weiderginn, da komme mer direkt op Krasnodar. Da kënne mer Jo. hinnen e bëssen joinen do uewen. Jo. Bon, ech muss wierklech iergendwou Iesse fannen. Hat ech virdrun zu hinne gesot, ech bräicht eppes, hätten se mer eppes ginn. Mee natierlech hunn ech och net gefrot, ech Idiot, well ech hat es jo nach e bëssen dobäi. Jo, wéi sou üblech. Oh nee, so net, dass en Zombie hannert mer hier ass. Dat, dat géif mer elo nach feelen. Ech hunn dat do zwar och elo héieren. Okay, hei Dat do läit, war elo éischter iergendwéi Bug oder hei sou. läit en Double Rifle. Eng Schrout? Ah nee, et ass esou en wou Mosin-Munitioun verschéisst. Awer nëmmen Zweeleefer, dat heescht bësse kacke. Dann dat bréngt et jo net. Putain, ech bräicht een eng Béchs oder sou eppes. Ja, lo sinn ech awer nach starving. Kann ech net Béchse sëffen an dat. Ech weess et wierklech net gell. Kuck mol dass de heihinner kënns an da kënne mir nach mol ufänken ze duerchsichen hei. Ja. Sou, gehei mol déi eidel Béchs fort. Ja, awer bei mir gëtt se och sou lues emol méi hongereg. An dat eenzegt wat ech nach hunn ass eng Orange an e bëssen ze drénken. Ech E meng ech. Gedrénks hunn ech nach. Ech drénke lo mol eng Cola, lo ass mäin Honger wéinst gréng. Ech schmäissen elo nach déi Orange hei ran. Ja, ech drénken eng eng Sprite. Wéi och ëmmer dat heescht. Ech mengen dat hëlleft e bëssen eppes géint den Honger. Schmäiss déi Orange ewech, bass fäerdeg domatter. Sou. Ech kucke fir mech hei laanscht de Rescht vun den Zombien hei ze schläichen. Sou, hei ass jo dee Waassertuerm. Ja, okay. Ja, do bass du och gläich do. Putain, ech sinn grad ze iwwerleeën, Merde, wéi ee Wee stinn ech da lo hei? Jo, ech muss do dohinner, nee? Ech kann der no e Kompass Ah, ginn. ech muss, ech muss heihinner. Ass gutt, ass gutt. Ech hunn en zweete Kompass, ech ginn der den dono. Ah, ech brauch där keen. Ech kommen, ech orientéiere mech ëmmer un den Dénger, un de Gebaier, wou ronderëm stinn. Ja, ja. Ech hunn eng Null doranner. Ech kenne mech am Spill guer net aus. Ouni Kompass wier ech dausendmol verluer gewiescht. Oh, geet. Dat hält sech Den Navi wier gäil. Jo, natierlech. En Auto och. Oh jo. Ma ech maa mech lo erop op déi Kräizung, wou déi schaarf Kéier do ass, bei der Tankstell. Jo. Ech si bei der Tankstell. Ma da kuck, dass ech lo einfach riicht aus un der Tankstell, do wou Du kanns einfach déi scharf Kéier emgoen an dann op der Strooss riicht aus weidergoen. Ech muss ganz éierlech soen, ech war dës Kéier net sou nervös wéi déi lescht Kéier wou ech een erschoss hunn. Ech mengen dat läit och dorunner well hie mech guer net bemierkt huet. Bei der leschter Jo. Kéier wou ech dat hat, gell, putain, gëschter zum Beispill, pff, war mer um Airfield uewen, de Ben an de Jeff sinn erschoss ginn an ech war deen eenzegen wou iwwerlieft huet duerno. Ah. Ah, mäin Hond ass dobaussen. Jo, komm, blär du roueg. Kaméidi, Kaméidi! Se ass net schlëmm, den Hond, gell? Se ass daf, dowéinst erhéiert se selwer net d'Billen an dowéinst erbillt se nach vill méi. Oh, freck. Déi aarme Sau. Ass e bësse schued, mee bon, et ass och schonn en alen Hond. Jo. Ass och schonn en alen Hutt. Leefs du elo d'Kéier ronderëm oder renns du duerch de Bësch do? Nee, renn duerch de Bësch einfach. Ech, ech waarden hënn op der Kräizung, ok? Probéier du einfach Yes. eriwwer gelaf ze kommen. Yes. Sou, da waarde mer hei mol op den Tom. An dann ass déi heite Folg och mol erëm eriwwer. Da géing ech soen, dann catche mer eis up an der nächster Folg bei DayZ, wa mer ons op de Wee fir op d'Airfield maachen. Mir wäerten haut nach eng gedréit kréien an, maja, villäicht fanne mer jo nach e bësse méi Action. Ech géing soen, Merci fir d'Nokucken, bis déi nächste Kéier hei bei DayZ. Ciao. Gutt Tom, sou verabschied een sech ëmmer, yeah! Gell.